Kaseng Voice of the People Party West Jaintia Hills District bentagasngi ka arpa artrik banai naiving arjar pesau kalalej ban yakendu yau Deputy Commissioner ke West Jaintia Hills District uba BS Solia kani ka jingwan ka VPP ka long ban weng yaki jinge kibaya day bat ka jing penslem ban penlong yaki examine bat interview jong ka District Selection Committee kaseng kalapan pau yaki jing sngau khia kabajur halor ka jing penslem yaki jing trai kam kabala penlong yaki bobon liki kam balaj badang hab ban pendap batkani kalakta ya ka jingtroi kam jongki office sarkar hapo kathain ka Voice of the People Party kalapan pau ya ki jing sngau khia halor ka jing penslem ya ki examine naga banta ki katto kanni ki kam bakongsan kantup ya ka post boardman advertisement reference number DSC 3 advertisement 2012/109 dated August 21, 2017. Gram Sevak Gram Sevika Sericulture Demonstrator advertisement reference number DSC 3/advertisement/2012/236 DSC 3/advertisement/2012/117 dated November 3, 2020, but DSC 3 advertisement/2012/125 dated January 6, 2021, grade 4 position, advertisement reference number DSC 3/advertisement 2012/205, dated November 19, 2021. Hadin bagi khot ka VPP kila dat ban yakendu bat DC kila pensyai bakadaw hi jong ka jing penslam ban khot interview kalong na ka jing betray ya roster bat la kumno ki board district kin sa ele ban pendep hapo banai nopra jong news nem lengba ka jing peta jong principal secretary ke sarkar jelaในเรื่องจงdistrict เราบ้าบางวันหลังนี้ได้กระจิงอุดกระจิงกระปาดจงที่บุบนที่คนจงกันนี้กระ district ทำตามเลยบังยาอับอีกคำไปได้บัดกระ DSC เอาไปได้บัดกระ DSC exam อังบนพามตายบังสุสานเต็งกุมกบฏมันรู้กระเด็บทออีก exam กระเด็บได้อีก physical test บัดentah ke interview haduk news nem berangsa entah ngipet kumini jong ke krem sevat krem sevika at jong ke sericulture ro ini ki advertisement ki bala bagila apply na do kini ki snem arjar arpeu kumi sericulture haro mentak exam ki patli pandang habai dai bat ke sericulture lai kalong sakawai ba kadon ke benta ke ba chief minister manhune snem bala adep bala ai ke condonment of age Tamaji ang ayubat ado mentaro kalakut kataga grace period kimpat kondak ke exam kedai ke ba kim simpia kumbang yoi habay dai bat kram sevak bat kram sevika kala dep tho iki exam tambagi interview ro ado menta kimpat sim ya ka LDE kom typist ro kala dep tho iki exam tambagi interview ya gini ki barangsa ro ado menta kimpat dem abang ngipet yung grade 4 hado menta hado uslam arjar arpaway ka bagi pemi ka advertisement hado menta ro kimpat tho ega kimpat penpenai ka exam bakin tho kini ai ki bang ya wan sinim ta kasni ban pensingau ban yatho yo DC at kum gaji kran jongi baru DC ong hana ba kini dai kajing delay kini ki exam dan kini interview dai bai nakadaw jong roster hagajing kran jongi badi ni ong ba kadon ke jingta na principal secretary by ki exam kiba kila amang ban pendep kidai bet ban pendep entah husnem swa udi sembah ni udi sembah tengi kermen ke jing hitu jong udisi kan yai long kuba laptha iki nang tei pat nagaliang jong ni party ro ni kwa ban pha ikani kubor ba kidai ban pendep kat kum ke jing kular jong ki tadaki ong sisa baki trei sisa na mata kani ke kam ke bakila mang yangi tam lay kat kum ka advertisement ba kila abu te hagani ko por ngikwa ro band ha gini ko bor ba nang ni khamat ki officer jumi tam badai pet ye ka DSC kedai bensim khia ki exam mar ki bon ki post ba shu don tan ki post ndai don nong trai nang ta bat ka don ro ka workload kadon ro ke burden hagi office prepare wave officer chimpi hado saw sam tadi ki post katu kami hapso namar ki post kidon dai dang kanihi